Dyd fi ddim eisiau colli fy ffrindiau pan fyddai'n mynd i'r coleg. Rwy'n ofni, na fi pobl yn dynerbyn fel fi. Alla i ddim symud ymlaen ar ei golau i gofalu am fy nhad. Sut y bydd yn ymdopi? Rwy'n ni'n ofni gorfod byw ar ben fy hun. Mae Cyngor Caerdydd a Phartneriaid eisiau i'r holl bobl ifanc sy'n byw yng Nghaerdydd deimlo'n ddiogel a bod yn ddiogel. Felly, rydym yn gweithio gyda phobl ifanc yn eu harddegau ar draws y ddinas i roi'r cynllun hwn ar waith. Mae ganddo 6 nod. Nod 6. Mae pobl ifanc yn cael cyfnodau pontio cadarnhaol. Byddent yn derbyn arweiniad i oresgyn eu brwydrau a help i addasu i newidiadau. Rydym am i wasanaethau weithio gyda'i gilydd fel bod Caerdydd yn ddinas lle eich bobl ifanc ddweud. Dydw i ddim ar fy men fy hun. Mae gen i bobl y gallaf siarad â nhw. Mae pobl yn gwrando arnaf ac rwy'n cael fy marchu. Mae fy nhad yn cael cefnogaeth, gallaf barhau i fod yn rhan o benderfyniadau ac mwynhau fy nyfodol. Rwy'n gwybod sut i nodi risgau, byw ar fy men fy hun, ac aros yn ddiogel.